Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Anamnıñ duası, Nuzet Ümer. Saba erte tañ atqanda dua ete anam. Dua sözlerini tekrarlap yavaşçıqtan aytam, Rabbim, Tañrım, eşit meni, aytqanımnı diñle, Sen qudretli olğanıñnı balalıqtan bilem. Meni yaqqan qayğılarnı kimlerge aytayım? Tek sen bizni yükseklerden körersiñ er daim. Ver sen sabır doğmuşlarğa, maña, qomşularğa, evimizni körmey keçsin belâ qara qarğa. Er bir evge kelsin baar, küzde toylar olsun, bu dünyağa kelgen balalar össün ve büyüsün. Soqurlar közü açılsın, sevginler qavuşsın, biri-birine taş atqanlar mırtlaq barışsın. Tañda namazğa çağırsa minareden nazim, Vatandan uzaq qalğanlar bizni unutmasın. Anam avuçlarını aça, Rabbim, eşit meni! Men de betimi sıypap qoşam yavaşçıqtan, Amin. Assalâmu aleykum sayğılı cemaat! Ramadan ayı epimizge hayırlı olsun! Biz bilemiz ki, Ramadan ayında şeytan auzubillâ zıncırda olacaq ve bizge çoq-çoq yahşı ameller yapmağa keder etmez. Ramadan ayı, Quran ayı olğanına köre, men sizlerge bugün Duha suresini oqup berecek olam. Peyğamberlik yolu başlanğandan soñra köp vaqıt keçmesen vahiyniñ kelüvi toqtap qala. Şu vaqıtta müşrikler, Rabbiñ seni terk etti, saña darıdı, dediler. Bu laqırdılar ve sataşuvlar Efendimizge pek ağır keldi. Soñra Allah Taalâ Peyğamberimizniñ yüregini yatıştırmaq içün Duha suresini tüşüre. Bu surede Allah Taalâ quşluq vaqıtınen ve tım-tırış gecenen ant ete. Özüniñ Peyğamberini bıraqmağanını ve oña darılmağanını ayta. Bu dünyadan ahiret hayırlı olğanını ve nasıl onı zengin etkenini. Yetimge ve soravcığa zulm etmemek aqqında aytıla. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vedduha, velleyli iza seca, ma vedda'ake rabbuke ve ma qala, velel-ahiratu hayrun leke minel ula, Velesevfe yu'tike rabbuke feterda, elem yecidke yetimen feava, ve vecedke dalen feheda, ve vecedke ailen feagna, feemmel yetime fela teqhar, ve emmess-saile fela tenher, ve emme bini'meti rabbike fehaddis. Allah Taalâ tutqan orazalarımıznı ve yapqan ibadetlerimizni qabul etsin. Assalâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Oña da söz bereyim. Assalâmu aleyküm, sayğılı din qardaşlarım! Alla subhane ve taalâ bizlerimizden razı olsun. Şu böyle etip, Ramazan aylarında, elhamdülillâ, camilerde toplap, böyle güzel sofralarnı donatıp, güzel etip oturıp, yaş, qart demeyip, mallarımıznı ketirip de aşağanımız içün, elhamdülillâ, şu pişirgenlerge, aşağanlarğa Alla subhane ve taalâ razı olsun. Bu Ramazan aylarında, sayğılı cemaat, dua etkende, elbet, bizler dua etemiz, bizler musulman olaraq, unutmayıq şu apiskehanede oturğan din qardaşlarımızğa, qıyın alda olğan din qardaşlarımızğa, olarnı da Allağa etken dualarında da olarnı unutmayıq. Çünki, sayğılı cemaat, Bugün öyle zamanda yaşamaqtamız, ebet, bizler destek körsetmek kerekmiz olarman beraber, çünki olar da musulmanlar, olar da bizim halqımıznıñ içinden çıqqan insanlardır. Alla subhane ve taalâ olarğa böyle bugün sınav berdi, ebet, bizler de olarnı çette qaldırmayıp da, güzel şekilde şu sınavları keçmeye Alla subhane ve taalâ olarğa da nasip eylesin. Em de Alla subhane ve taalâ şu qorantalarğa sabır bersin. Çoq sağ olun diqqetiñiz içün. Alla subhane ve taalâ bizden razı olsun. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Ramazan ayınıñ çerçevesindemiz, büyük mubarek künlerni keçiremiz. Bu ay orazada bulunmaq farzdır, rükündür, dinimizniñ esasıdır. Bunı nice qayd ettik. Ve bu ayda sevaplarnı qazanmamaq, mağfiretini qazanmamaq, Allahnıñ subhanu teala rahmetini qazanmamaq, demek ki, büyük bir ğaflettir. Demek ki, Allahnıñ subhanu teala diqqatını diqqatsızlıqnen qarşılamaqtır. Allah episini bundan bizni qorusın. Sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle buyura ki, İnsannıñ, bir insannıñ burnu topraqta qaldı, harfiyen eger tercüme etsek, yani bu teşbih, demek ki, husranda qaldı, qayb etti, elâk oldu. Kim, ey, ya Resulallah? Kim Onıñ huzurında, Onıñ yanında men, yani Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, añıldı ve o maña salavat ketirmedi. Ekinci kişi, onıñ burnu topraqta qaldı, yani husranda qaldı, yani qayb etti, elâk oldu. Kim, ey, ya Resulallah, sallallahu aleyhi ve sellem? Kim Ramazan ayını idraq etti de, ve Ramazan ayı öyle de keçti de, amma bu insan mağfiretni qazanmadı. Ve üçünci kişi, onıñ burunı topraqta qaldı, yani husranda bulundı, qayb etti, elâk oldı. Kim, ey, ya Resulallah? Kim ana-babasını idraq etti ve olarnıñ vasıta ile cennetke kiremedi. Başqa hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayta, yani sahabeler bunı vasıf ete, Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbarğa minerken, er bir derecede, er bir adım atqanda Amin dey. Amin dey, amin. Yani üç kere amin dedi. Ve soñra sahabeler ondan sordılar, Resulullah, üç kere amin dediñ, ne içün dediñ? O da, Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle cevap berdi, Menim yanıma Cibril, aleyhisselâm, keldi ve ayttı, Bir kişi Ramazannı idraq etti ve o, Allahnıñ rahmetini, mağfiretini qazanmadı ve ateşke kirdi. Ve Allah, subhane taalâ, onı uzaqlaştırdı. Söyle, Amin! Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Amin. Soñra Cibril aleyhisselâm ayttı, Bir kişi bir anasını ya da babasını, ikisini ya da olardan birisini idraq etti ve öyle de cennetke kiremedi, cennemge kirdi. Ve Allah subhane taalâ onı uzaqlaştırdı. Söyle, ey Muhammed, amin. Ve men ayttım, amin. Ve üçünci kişi, kimin, kim onıñ huzurunda, onıñ yanında men añıldım da, o maña salavat ketirmedi ve öyle de cennemge kirdi ve Allah subhane taalâ onı uzaqlaştırdı. Söyle, amin. Ve men dedim, amin. Demek ki, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, hulâsa nedir? Hulâsa, eger biz Allahnıñ subhane taalâ diqqatını ğafletnen qarşılasaq, demek ki, demek ki, aslında biz Onıñ rahmetini, mağfiretini istemeyik. Demek ki, biz bu dünyada temizlenmesek, demek ki, aq etemiz başqa dünyada temizlenmege. Allah qorusun, ateşte temizlenmege, demek ki, nail, ateşke nail olmağa aq etemiz. Allah epimizni bundan qorusun. Ramazan büyük bir fursattır, büyük bir imkândır. Büyük bir menbadır, o menbağa kirip de temizlenmek. Allah subhane teala epimizge bunı nasip eylesin. Ve salillâhu alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum, sayğılı ve ürmetli din qardaşlar! Ve elbette, halqımıznıñ izzetinde ve ürmetinde bulunan bizim esli-başlı olan qartana ve qartbabalarımız! Allahnıñ rahmeti, Allahnıñ selâmı siziñ üzeriñizde olsun! Ramazan, bu ibadet ve dua ayıdır. Ve siziñ diqqatıñıznen Allahnıñ kitabından Al-Araf suresindeki 126-ncı ayetinden paylaşmaq ister edim. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tenfiqu minna illa en amennâ bi ayati rabbina lemma caetna. Rabbena efrig aleyna sabran ve teveffena muslimin. Sadakallahul azim. Bu ayet-i kerimeniñ manası şudır, Sen sadece, ey Firavun, bizim Allahtan kelgen ayetlerge inanğanımız içünmi bizden intiqam almaqtasıñ? Ey Rabbim, bizge bol-bol sabırlar ber ve bizi musulman olaraq canlarımıznı al, dediler sihirbazlar. Bu ayet-i kerimede Musa aleyhisselam devrinde sihirbazlarnen olup keçken vaqianı Allah subhane ve teala bizge beyan ete. O vaqtınıñ, o zamannıñ Firavun zalim bir iqtidar sahibi edi. Ve Azreti Musa'yı aleyhisselamnıñ peyğamberlik iddiasını yalanlamaq içün Musanıñ qarşısına Mısırdaki eñ tanımlı, eñ küçlü sihirbazlarnı ögüne ketirdi. Ve bu sihirbazlar Musanıñ ketirgen mücizelerini körip ve bir adamnıñ bu mücizeni yapıp olamacağını añlap, Öyle, öylece, böylece Musanıñ dinine şiddetli, quvetli bir şekilde iman ettiler. Ve bu olayı taqip eden Firavun razı olmadı ve sihirbazlara şöyle seslendi, Ya sizler meni razılığımnı almadan Musanıñ Rabbisine inandıñızmı? Öyle ise, yaqında başlarıñıza neler kelecegini köreceksiñiz, dedi Firavun. Bu zalim Firavunnıñ sözlerine sihirbazlar şöyle cevap berdiler, Sen, ey Firavun, sen sadece bizler Allahnıñ ayetlerine inanğanımız içünmi bizden öç almağa istediñ? Bu imtian sırasında siyirbazlar başlarına neler kelecegini añladılar ve Rabbisine şöyle dua ettiler, Ey, Rabbim, bizge bol-bol sabırlar ber ve bizi musulman olaraq canlarımıznı al, dediler siyirbazlar. Yani, sayğılı, ürmetli musulmanlar, bu Firavun ve siyirbazlarnıñ arasında Olıp keçken tartışmalardan biz kendimizge nasıl, ne kibi dersler almaya kerekmiz? Bu tartışmalarnıñ asıl olğan sebebi siyirbazlarnıñ inançıdır. Yeniden imanğa kelgen siyirbazlar öz dininden vazgeçmeye istemediler ve başlarına kelecek cezalara dayanmaya razı oldılar. Özüniñ durumını, özüniñ ağır vaziyetini nasıl olacağını añlağan siyirbazlar Allaha sığındılar ve Rabbisinden bol-bol sabırlar istediler ki, öz imanında, öz dininde daa sabit olmaq içün. Bilgeniñiz kibi, oqudığımız ayetil kerimede Musa aleyhisselâm devrinde siyirbazlarnen olıp keçken vaqia bizim içün ta ahirete qadar örnek olacaqtır. Ve biz musulman olaraq aynen öyle dinimizni saqlamaq içün, hayatımıznıñ Allahnıñ qanunlarına köre yaşanmasını saqlamaq içün ve Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemi bize körsetken ve ögretken yolnı qorçalamaq içün Allahtan biz sabırlar dilecekmiz ve buna ve bunen ve buna oqşağan eger başımızğa imtianlar tüşse, ona epsine biz dayanacaqmız ve Allah subhanehu ve tealâdan bol-bol sabırlar dilecekmiz. Allah subhanehu ve tealâ bizi doğru ve aqiqat yoldan ketkenlerden eylesin ve bize yetecek qadar sabırlar nasip etsin. Allah subhanehu ve tealâ Ramazan ayıñıznı hayırlı ve mubarek etsin. Mağfiret ayı olan Ramazan ayımızğa hoş keldiñiz. Alla Taalâ bu Ramazan bereketi programmasınıñ tefsir rubrikamızğa epiñizge hoş keldiñiz dep aytam. İşte Allahu Taalânıñ bu tefsirinde bizler bu dersimizde on doquzıncı ayetimizni devam etecekmiz. İşte Allahu Taalâ bu sureniñ bu ayetinde şöyle buyurmaqtadır, Estaizu billah, Evelem yarav ile't-tayri fevqahum saffatin ve yeqbidn, ma yumsikuhunne ille'r-Rahman, innehu bikulli şey'in basir. Sadakallahul azim. Bu ayetniñ mealinde Allahu Teala şöyle buyurmaqtadır, Evelem yarav ile't-tayri fevqahum saffatin ve yeqbidn. Sizler üzerinizde olğan quşlarğa Köz atmadıñızmı, körmeysiñizmi bu quşlarnı? Olar neday köklerde qollarını açıp, qanatlarını açıp ve az da olsa da qapatalar. Olarnı öyle körmediñizmi? Yani bizler bu ayetten nasıl añlaymız? Bizler köklerge baqqanımız vaqıt, quşlarnı körgenimiz vaqıt, bizler neni farq etemiz, neni diqqatımıznı çeke? Quşlar er daim sanki qollarını ep açıp olaraq uçalar ve olarnıñ qollarını, qanatlarını qapatqanını da biz körmeymiz. Ne içün? Yani insanlar Allahnıñ bunıñ nimetini nasıl añlayacaqlar? İşte bizler bu ayetinde köremiz ki, İbn Cuzey aytqanı kibi, alimlerimizden, Saffatin sözü devamlılıq manasına kelmektedir, yani olar qollarını, qanatlarını açtılar dep uçalar manası devamlılıq arz etmektedir. Lâkin ve yaqbidn sözü qabidat olaraq keçmey, yaqbidn qısqa bir şekilde keçmektedir. Yani bu sözniñ manası olar Uçqanları vaqıt quşlar ellerini devamlı olaraq açalar ve qapatqanlarını da biz az bir, yani pek qıyın köremiz. İşte Allahu Teala bu, bu vaziyetni olarnı avada tutmaq mahiyetinde olğan o quşlar, Allah ayta ki, Menim rahmet, Menim rahmetim er şeyni qapata. Allah Taalâ Öz rahmetinden dolayı olarnı avada tuta. İşte, Allahu Taalâ bu ayette bizlerge köstere, er şey, bu quşlar öz rızıqlarını qıdıralar bu dünyada. Eger insanlar da Normalde, er vaqıt köremiz ki, areketteler. Yani er vaqıt insan normal alında bir şeyler qıdıra, bir şeyler qazana, bir şey arekette buluna. Quşlar da aynı şekilde er vaqıt öyle bir arekette olalar. Yani insanlar çoq vaqıt özüniñ çalışalar, bir şey yapalar, az bir vaqıtta yuqlaylar ve istiraat yapalar. İşte bizler bu ayetten faydalı olaraq, Alla Taalâ misal olaraq insanlarğa quşlarnı köstere. Yani olar da öz rızıqlarını Alla olarğa bere, çünki olar arekette bulunalar. İnsan da aynı şekilde bu dünyada öz rızıqını qıdıra. Lâkin bütün bu rızıqlar Rahman olğan Allahnıñ sayesinde olmaqtadır. Ve Allahu Teala bizlerge sanki aytmaqtadır, Siz ne qadar çalışsañız çalışıñız, men sizlerge rızıqnı berecekmim. Ve bizler bu ayetten de añlayacaqmız ki, Allah Rahmandır, yani em kâfirlerge, em musulmanlarğa, er keske, bu dünyada olğan varlıqlarğa Rahman sıfatınen tecelli etmektedir. Ve bizler Mından ne başqa bir neler almağa, neler fayda çekecekmiz dep tüşünmege kerekmiz. İşte Allahu Teala bu ayetinde devamında şöyle aytmaqtadır, İnnehu bikulli şeyin basir. Yani basir sözü körmek manasında kelmey. Basir sözü Alla Taalâ öz ikmetinen, öz Haliq sıfatı olğan, yani Yaratıcı olğanı içün bizlerge neler ikmetli olacaq, nege bizlerge neler faydalı olacaq dep tüşündi ve bizlerge er şeyni oğa köre yarattı, Allahu Taalâ bunı evelden bilgendir. Yani Allahu Taalâ bizlerge neler faydalı olacağımıznı evelden bilgendir ve bizler bu arekette Onıñ istegenine köre yaşamaq zorundamız. Çünki bizler Onıñ kibi Onıñ istegenine köre yaşasaq, Allahnıñ razılığını qazanacaqmız. Ve Alla Taalâ bizlerge raatlıq berecektir, inşalla, ve Allahnıñ razılığı, inşalla, qıyametke bizlerge cennetnen müjdelenecek ve bizler, inşalla, Onıñ cennet bağçalarında epimiz Peyğambernen beraber olacaqmız. İşte Allahu Teala bu ayetniñ vasıtasınen bizlerni Allahnıñ razılığını qazanmağa epimizge nasip eylesin ve sizlerge selâmet ile salıqnen qalıñız dep aytam. Assalâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı din arqadaşlarımız! Ramazan ayı mübarek olsun, hayırlı olsun! Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin! Ramazan ayı dua ayıdır, Ramazan ayı ibadet ayıdır. Şu muqaddes Ramazan ayında Qurannı ögrenmek, oqumaq, o da bir ibadettir. İnşallah, biz de bu niyetni yerine ketireyik. Alla Taalâ üçünci suresinde, Ali İmran, 193-nci ayetinde buyura. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Rabbenâ innenâ semi'nâ munâdiyen yunâdî lil îmâni en âminû bi rabbikum bi rabbikum fe âmennâ Rabbenâ feğfir lenâ zunûbenâ ve keffir annâ Ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Sadaqallahul azim. Şu oquğan ayetniñ manası öyledir, Ey Rabbimiz, aqiqat şu ki, biz Rabbiñizge inanıñız diye imanğa çağırğan bir davetçini eşittik. Aman iman ettik, artıq bizim günahlarımıznı bağışla, fenalıqlarımıznı ört, ruhımıznı eylernen beraber al, ey Rabbimiz! Şu ayetni izaatlasaq, Alla Taalâ bildire bizlere. Men bu yerniñ sabısıdırım. Men bu yerni yarattım ve sizlerni de yarattım ve sizlere aqıl-fırsat berdim. Ne manadan aqıl-fırsat berdi Alla Taalâ? Aqıl-fırsat bizlere kerek Alla Taalânı tanımaq. U bizim boy borcumız. Çünki biz bilmesek ve şu yaşayışını boş-bedava keçirsek, demek, soñ bizim işimiz cehennem azabın olacaq. Alla Taalâ şu yoldan uzaqlaştırsın bizlerni. Demek, Alla Taalâ bizlere aqıl-fırsat berdi ve biz Onı birinci tapma, tanımaq kerekmiz, ekinci, onıñ şariat boyunca yaşamaq kerekmiz. Ve insaniyet, elbette, tanığan soñ, kimse günahtan saqlanmaz. Çünki adam zatı öyle yaratılğan. Epsimiz günah, hata yapa bilemiz. O içün, nasıl ayetinde aytıla, biz Peyğambere işandıq, yolğa turdıq ve Allahım, ya Rabbim, bizim yapqan günahlarımıznı afu et. Demek, biz epsimiz musulman olaraq Allağa işanıp, afu soramaq kerekmiz Allah Taalâdan ve tilemek kerekmiz, cennet bağçalardan nasip eylesin ve cennette peyğamberler yanında, imanlı musulmanlar yanında yaşama nasip eylesin. Ve Alla Taalâ şu muqaddes Ramazan ayında bütün yapqan yahşı amellerimizni qabul etsin ve bütün yapqan günahlarımıznı bir dane de qaldırmayıp afu etsin. Şimdi qonuşılıq meselesine keçsek, qonuşlarnıñ aqqında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle ayttı ki, Cibril maña o qadar çoq kele, kelgen edi ve tavsiye bergen edi, atta men tüşündim ki, o, qonuşunı menim mirasçı olaraq yapacaq. Belli ki, dinimizde bilesiñiz ki, mirasçılar belli kategoriyalar bar ve bu aqqında belli ayetler bar. Ve qonuşu bu kategoriyanıñ içerisine kirmey. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, yani Cibril o qadar çoq maña keldi ve o qadar çoq maña qonuşu aqqında tavsiye tavsiye berdi, yani yahşı davranmaq, oña eyilik yapmaq ve ilâhre. Atta men tüşündim ki, O neticede mirasçı olaraq onı tayin etecek, yani böyle buyurdı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başqa hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Allahnıñ sözünen, Allahnıñ adınen yemin etem, Allahnıñ adınen yemin etem, Allahnıñ adınen yemin etem, iman etmez ya da iman etmedi. Yani sahabeler sordılar, Kim, ya Resulallah? O ayttı ki, Kim aşay, kim toq, amma onıñ qonuşu aç. Ve başqa hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Kim Allaha imana ve qıyamet kününe imana, felyukrim carah, öz qonuşuna ikram etsin. Yani eyilik yapsın, yahşılıq yapsın. Şimdi qonuşnıñ belli bir aqları bar ve böyle bir baqsaq, bütün musulman toplumda musulman bir musulmannıñ başqa musulman qarşısında olğan aqlar bütün qonuşlarğa da mutabiqtir. Yani eger, meselâ, O sizni davet etse, siz o davetni qabul etmelisiñiz. Umumen baqqanda, eger bir musulman sizni davet etse, siz qabul etmelisiz, amma eger de bir qonuşıñız davet etse, bu davet daa elzemdir. Eger de, baqıñız, eger de bir qonuşu atta bile sizge bir yaramazlıq yapsa bile, yaramazlıq yapsa, Oña sabır etmek ve yaramazlıqqa eyilik yapmaq da bu müim olğan şeyler dinimizde. Yani belli olğan vaqialar var. Meselâ, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl sabır etti. Bilemiz ki, Mekke devrinde onıñ evine yanına kelip, işte, çöplükler böyle taşlay ediler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabır ete edi. Ve oña rağmen o qomşularnı ziyaret ete edi. Başqa müim olğan şey, Alla subhane taalâ qonuşlarğa eyilik yapmaq bir ayette ketire. Lâ tüşriku bihi şey'a ve ondan soñra o, işte, aqrabalar muzakere etile, yetimler muzakere etile ve soñunda kele qonuşlar, qonuşlarğa eyilik yapmaq. Demek ki, Allağa iman etmek ve qonuş, qonuşlarımızğa eyilik yapmaq ayette bir kontekstte keçe, bir cümlede keçe, bir ayette keçe. Ve bu müim bir noqtadır. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen ma'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş-şehre felyasumh ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.